Karbi Kurusar Chingrum Amei aban anim rokom kachinghon pu pen K News lapen News Fast Karbi Anglong lapen KAT News. Kardom, nelimen Bikrom Tisso, Karbi Kurusar Chingrum Amei, Langchar Havar Amei along neli meiphu. Lapen non kevangji Upper Dikrong along KKCA amahang kethek ningkan pho nangkechok arni. Lasi haladak kirik kesang along kacheto, kacherap kachetodunji aphan nelitum non kirung kerek pusitame nelitum non chesik ponvoilo. Lapen dak Langmepi Longri Amei lapen Thenglong Arong Sanchom Amei, nelitum la kethom chingrum pen, kethom mane hini chingrum pen nelitum dak Langmepi Longri Amei along cherap chetodunpo pusi nelitum lamchak chipilo. Lapen non kevangji, non la Chiti 16 Upper Dikrong along akehai Doctor Tuliram Ronghang pusitame vangji. Halaso along angton ta kurusar pen kechenglok, burutimen pen kechenglok, habe pinpo pen kechenglok, angton ta hadak kirik kesang along nangchetodunpetji aphansi choningri pon nelitum. 16 September along hadak Bar University along pusitame nelitum Langchar Havar Amei lapen Langmepi Longri Amei lapen Thenglong Arong Sanchom Amei along pusitame nelitum bang 300 sose chot armung abangke nelitum chetongdunpo pusi nelitum kadokave nelitum non along kachingki pusitame alangtum ning nangpathedun lapen nelitum halaso kedam aphan tame non chesik chedang ponbomlo. Kardom. Nelimen Babusing Tokbi, neli la West Karbi Anglong, Langmepi Longri Amei akon kang neli lo. Lasi non kevangji Chiti achiklo niphai 16 KKCA amahang kethek lake kebidamji adim lake Upper Dikrong alongsi bipo. Lasi ilitum ansose halabangso adim along alir alon pen kachetongdunji aphan, lasi ilitum pu West Karbi Anglong tame penang an armung pachetongdun pusi nelitum chesiklo. Lapen aphuthak ako dothuiklang, lake ilitum all Karbi Anglong pen pusitame kurupo, kurulakpo, charipo, charipi, ludeppo, ludepi pusitame halabangso adim along ilitum chetongdunpetpo pusi neli Langmepi Longri Amei akon jumang pen pusitame neli nangtum aphan nangchetongdunpo pusi nangtum aphan neli ahin pen choningri pado. Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Nijang Karbi Anglong Longri Amei Langmepi along keseng non an chiklo 3 aphrang pen seng bolo. Lasi non kevangji niphai 16 Chiti achiklo Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan pho arta kechok, mate labangso ning arta kechok along katalon ponji aphan tiripi ahin pen ajor ni hot pon pensi nelitum Nijang Karbi Anglong Longri Amei Langmepi ahin pen sitame laso along kacherap kachetodunji mate kedoji kedamji aphan chingvai chingsai ponlo. Labangso kachingvai kachingsai along nelitum Longri Amei ahin pen kapangdang pon Langchar mate Langthat Langchar along Havar Amei seng pon pen puthot vangthu vangthu Thenglong Arong along sitame nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei Sanchom Amei seng dam-etlo. Laso angbong pen sitame labangso Kurusar Chingrum Amei along kedunji kachetodunji lapen hadak pirthe aron ajir Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pisi klem ponji dam ponji ma lapen kosonsi ilitum kemang ma labangso aphuthak kachingvai kachingsai along ke-ongdung arat kedunji aphan nelitum chingvai ponlo. Laso kachingvai pon along nelitum Nijang Karbi Anglong Longri Amei lalo tomarli, lasi kevangji niphai 16 Chiti achiklo Upper Dikrong along Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi amei amahang kethek hadaksi talon ponji. Halaso katalon along nelitum lapu Nijang Karbi Anglong asitin arongtin ahavartin sitame nelitum laso birta abang kipidam nangji lapen pachetak damnei aphan nelitum kabor-iji aphan pusi alangtum along pen sitame nelitum hala itum aning chethenei itum atiri mane itum hempi lo non council nangkachari pon atum along sitame nelitum sap sap sup kerap abang atum ta nangpiponpo pusi ning chethepon lapen nangpipon vekji puta ning chethe do. Si lahelo don marlitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ke kemang ke lahelo nim aron pulote ha pirthe plangrap mida plangrap pen Hemphu Mukrang Pirasinja pirthe nanghachedet pen aphi pini an karkli kaphejo laso ron barim atum, nim barim atum, nangvirang rang ason chetheklongsi Karbi Kurusar Chingrum Amei nangseng ponlo. Sitame halaso sengdet pen pining an ningkan pho arta nangkechoklo Chiti tarik, mane niphai 16 an abangke lake, ningkan pho kechoklo, lasi laso ningkan pho kechoklo abangke kadokave pu Nijang Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum sitame nangkedun perji, nangchingrumdun perji aphansi nelitum ahin pen pachinipon pen laso birta along nelitum pi apotsi kehang nangkok ma, alangtum aphan pachethang abang phutum aphan apotsi hang nangkok ma, nelitum kedam kele un-e ke pusitame pini non pini an 4G akai penak, lasi la phone mobile along pen theklong pusitame nangcheto nangchethordunji atum nangkedunji atum do pute nelitum along, laso Karbi Kurusar Chingrum Amei, Longri Amei, Nijang Longri Amei, Langmepi alongsi alangtum aphan sitame birta che nangche-apdunsi nelitum along sitame nangdun nangpo lapen kurusar keman atum angbong an sitame alangtum aphan sitame pachini thulo, anuttin akurusar atum sitame alangtum abong chin bong krok keponsi haladak alangli jongjung kemang kamatha lapen khei itum akhei amei aphan porompara kalam mate nitik niyon pen ilitum karkli kaphejo atum bong chin damdam ahorme arnam kepu laso apot chepaklangdunsi ilitum keme kechok aphan kevang thuji, ilitum akhei, ilitum adhorom isivet kedo thekji. Mane, Christian, Joy Guru Aron Kimi, Bhakti Tom, Bhakti Tom Trust, lahai atum aphan sitame ilitum hijim pon nangne, khinde pon nangne sitame, alangtum tame asi arnisi ako kesung keboi pen, kedo pen ajoksi alangtum sitame la dhorom kaprek kepharlodun, sita ilitum adhorom pen jongsi mesen, alangtum aphan japon thekponte alangtum sitame puthot, la ili jongjung kedo ason le, osomar atum hemprek kedo pusonsi hemprek kedo atum asonsi nangman, si mo arnisi ilitum hempi ritpi along tirim nai teram nai arnam nai arni nai pu arnisi ilitum along chevangji. Laso apotsi alangtum anta hijim pon nangne, khinde pon nangne, alangtum ta pedo nang, pereng nang, alangtum ta ko-an ma, alangtum ta keklem pon nang, sitame piyo piyo pen ilitum kejap pon jongsi mesen pote halangtum ilitum kejap pon la tiripi mate hempi kachari atum arleng kesar itum hemhum kesar pen chenglok, hemaripo pen chenglok, sarpi lapen hemaripi atum jongsi mesen pulote alangtum hempi nangcherap aphan alangtum ta chesik chedang doji pusi ning matha. Lasi la Karbi Kurusar Chingrum Amei ke ilitum Nijang Karbi Anglong sitame atok ano kedo Nilip, Chinthong, Amri, Pota, Rongkhang, Kiling, Nokbare, Habepi, Umha, Umnarong, Ronghan, Rongpi, Rongacho, Du, Nongkerla atum an sitame ilitum along kevangji aphan angring thepik. Ilitum along kevangji angring thepik. Halasi ilitum matha pon nai, lasi kevang thuji apor along abangke alangtum an sitame ilitum ning arong pen chedeng pon nai, vangji atum an sitame ilitum deng ponsi alangtum an sitame ahokpet atovar keja pon nai Karbi Kurusar Chingrum Amei pen alangtum kesung keboi along pusitame komatne atum si arnam amen ani amen chethekthe, amat atum ke nim aron kaprek chedun dunjuji pu atum si kamatha do ponte alangtum kesung kopima ta Karbi Kurusar Chingrum Amei along alangtum vang pen chingki than pon. Bosonte alangtum aphan sitame ilitum hajat abidi pen sitame klem pondetji, mane rung ponji, chevan thuji. Lason ansi nelitum kemang. Lasi don marli atum alamthe kaprek nangji lo, si non kevangji Chiti 16 arni abangke ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan pho amahang kethek kechok along abangke ilitum kadokave sitame chetot chethordun nangpo, hadak chingrumdun nangpo, lapen Karbi Kurusar atum kopi kemang ma hadaksi kadokave alam sitame tiripi amei pen chenglok, president secretary pen chenglok, bidisar Jit Kumar Rongpi tame alangli halaso chetongpo, lapen ilitum Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, anparta EM bang ko-an ma do sitame hadak nangchetongdun petji. Lasi halaso amei along nangtum kadokave sitame nangchetongdunji aphan neli Langmepi, Nijang Karbi Anglong Longri Amei abidisar sar ne, nemen Harsing Bey, lasi neli Harsing Bey ahin pensi la pachethang amei along neli pachethangji alamthe ansi pachini cholo.